Selamat sore. Selamat sore. Oh, tidak ada special preparasi, normal preparasi, fokus di pertandingan lawan Makassar. Besok main and test tactical and pemain. Dari pemain sendiri untuk menghadapi PDRM seperti apa, Rosat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Yang pertama kita berharap besok dicoba berjalan lancar untuk kedua tim, dan bagi kami mungkin tetap akan menjalankan instruksi pelatih, melihat apa yang sudah kami latih untuk seminggu belakangan ini untuk persiapan nanti melawan Makassar, itu pastinya. Ya, terima kasih. Okay. Or what's their usual tactic? Yeah, we don't have many information because we don't find many videos, only highlights. But I know some things because I always follow all the leagues. Kita juga sudah melihat beberapa pertandingan dari PDRM dan juga coach sendiri sudah mengikuti beberapa league yang ada sekarang. I work in Malaysia, so I know normally how is the style of play of Malaysia teams, and I know some of players that play in PDRM, like Syariel Friki was here before. Kemudian juga saya sebelumnya juga pernah bekerja mengajar melatih di Malaysia, dan saya juga tahu beberapa teknik taktik yang sudah dipakai oleh beberapa klub di Malaysia, dan saya juga sudah mengenal beberapa pemain dari PDRM sendiri. But of course, we not focus too much in the preparation of the game tomorrow. We focus this match is to use for preparation of our team more than analyze the opponent. What we are focused is in improve our team to prepare for the next match. Yang kita fokuskan sekarang ini adalah bagaimana kita menghadapi pertandingan melawan Makassar. Jadi kita tidak terlalu memfokuskan diri kepada pertandingan bersama PDRM sendiri, tetapi dari PDRM ini kita akan menggunakan untuk di pertandingan berikutnya. No, if like I said before, we use different strategy. What we try to do is focus in our process and become better day by day. So tomorrow match is why you use friendly match, is for we training our team and not focusing in the opponent. The result is also good. If we can win, we win, but it's not the main target. The main target is prepare the team for the next match, and the next match that have points. Tomorrow no have points. Seperti saya katakan sebelumnya, bahwa kita tidak memfokuskan diri kepada PDRM sendiri. Jika kita main bagus besok, berarti kita taktik kita berarti bagus, strategi kita berarti bagus. Yang kita lakukan sekarang ini adalah bagaimana menggunakan taktik kita ini atau strategi kita ini untuk tujuan kita yang utama, yaitu melawan PSM Makassar besok. The first situation all the time, if we go see, we already try all the players. We already make a friendly match that we use all the players. All the players until now have the opportunity to show themselves. I give you an example of Permaimuda, Gala. When they have official friendly match, he make a very good two friendly match against Barit. We lost, but he make a good, and especially with Bali, and he have the chance to play in the other game. So here no have difference of the players who are more ready, who work more, who have more attitude and give trust to the coach will play. So tomorrow we're gonna be the same. We cannot also give all the times opportunity. You have 1-2, you have to get it. If you not get it, have to use the players who show everything. Okay. Saya sudah memberikan kesempatan untuk semua pemain untuk menunjukkan skillnya. Ketika mereka bekerja dengan bagus, ketika mereka mengikuti instruksi saya dengan bagus, mereka akan mendapat kesempatan untuk bermain. Dan sama seperti friendly match sebelumnya, bahwa kita memberikan kesempatan untuk pemain-pemain muda untuk juga menampilkan skillnya, termasuk dengan Gala kemarin. Walaupun kita kalah dengan Bali, tapi Gala sudah menunjukkan kualitasnya sebagai pemain muda. And the second question about the locker room, the situation of the locker room after we draw with the Persib. In my opinion,
was a positive result because it's against the champion. We cannot forget away. So it was a good result for us and also a good game. I think from that, I think of course working when we have some positive result, the teams are more happy. I believe that in this moment we are trying not only because the game, but another situations that we are trying to fix every day for the teams be more solid, more teamwork, more together. Oke, sama seperti kita tahu kemarin bahwa kita sudah mendapatkan hasil yang cukup positif, yaitu imbang dengan Persib sendiri. Dari situ kita bisa melihat bahwa energi yang ada di dalam tim itu secara keadaan positif, dan sekarang ini kita fokuskan bagaimana untuk menjadi tim yang lebih solid lagi, yang bisa dapat bekerja sama. Have consolidation our process. Consolidation of the process that we are training. Kita perubahan-perubahan yang sudah kita dapat dari latihan kita. Also because have a break is good for the players no lose his fitness game. Like the fitness game, because no have a game, so we use also for give competition to the players. Kan udah lama libur jadi. Karena kita juga udah lama libur, jadi kita butuh kayak break, kayak game, kayak sesuatu yang bisa membangkitkan lagi semangat dari para pemain. And every day, not only in the game, but especially in the training, and of course after the game is the test. See which the players who can perform us and be ready to play in Semen Padang. Bukan hanya pada saat pertandingan, kita juga akan menilai para pemain pada saat latihan. Di sini kita bisa lihat determinasi dari pemain, apakah dia sudah bekerja keras atau apakah mereka sudah punya result yang positif. Dari situ kita bisa melihat pemain yang akan kita mainkan waktu PDRM besok. I said before, if we win is good. I also want to win all the games, but sometimes it's not possible. Seperti saya katakan sebelumnya, kalau misalnya menang bagus, kalau misalnya saya pun pengen yang menang, kalau misalnya tidak menang ya. The supporters want, the players want, and the coach want for sure. Nobody like to lose, but this is 11 against 11, and in the end have 3 possible results. Sama seperti yang supporter inginkan, supporter ingin menang, kita juga ingin menang, pemain juga ingin menang. Tidak ada yang pengen kalah dalam sebuah pertandingan gitu. But I ask the supporters, they prefer win tomorrow or against Makassar? Coba tanyakan lagi kepada supporternya, mereka lebih prefer mereka menang besok atau menang lawan Makassar. We have Vargas who have a problem in the eye, so only training today, so tomorrow you're not going to even in the bench. Hanya Vargas yang ada cedera di matanya, yang belum bisa untuk ikut pertandingan besok. So it is in Timnas, so cannot. And Stewart yang sedang bergabung di timnas negaranya, jadi dua itu yang kemungkinan tidak bergabung. Stewart yang sudah pasti tidak bergabung. Cannot only start to training about maybe 3 or 4 days, so if he play maybe in second half. Karena Kenneth baru pulih dari cederanya, mungkin baru 3 atau 4 hari kemarin ke latihan. Kemungkinan jika memang harus turun nanti di second round. And the others in physical conditions are okay, and after tomorrow will be our decision if they play or no. Dan untuk selebihnya dalam kondisi yang baik, dan untuk besok itu nanti tergantung pilihan kita untuk mereka main atau enggak.